Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадисинде айтады: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ». Эки ниъматда унутулупдула, жукъланыпдыла адамланы кёбюсю, дейди. Саулукъ бла бош заман. Саулукъ бла бош заман. Ол эки ниъматда кёпле унутулупдула, дейди. Энди эс бурмайла, дейди. Саулугъунг барды, барды, боллукъду. Ол менден кетерик тюйюлдю дегенча сагъыш этген. Заманым барды, тамбла боллукъмуду, къаллыкъ тюйюлмюдю, аны юсюнден сагъыш этген. Бюгюн ол саулугъум болгъан заманда не этдим? Ахшы ишле, намазланы кёбюсюн, оразаланы кёбюсюн, къарыусузгъа болушхан, чархым бла этген не зат этдим мен бюгюн саулугъум бла? Саулугъум а кетерикди. Бир кюнде кетерикди. Кетмесе да, жашауунг кетерикди. Башха тюйюлдю. Ол бош заманы. Межгитге нек келмейсе? Дерсге нек жюрюмейсе? Уаллахи, ийнансанг, башха ашаргъа заманым жокъду, дейди. Башха ашаргъа заман табарыкъса, Аллах айтса, кеч боллукъду ансы. Ол заман табыллыкъды. Башха ашаргъа заманым жокъду. Межгитге барыргъа, дерсге барыргъа, уазгъа тынгыларгъа, алай баш къашыргъа да, тил къашыргъа да, къарын къашыргъа да заманыбыз барыбызны да бар. Алагъа заман табылады. Аны юсюнден хапар барады. Ол бош заманынгы керти да заман табалмай къалыр кюнюнге жетсенг а, мюлкюнг болмагъанлайына, амалсызлыкъ къысып, юйюнгю кечиндиралмагъанлайына, бир ишден бир ишге чабып, былайда бир капек ишледим, алайда бир капек ишледим. Жашауунгу Аллаху Субханаху Тааля заманы болмагъанны, баш къашыргъа заманы болмагъанны мен санга кёргюзтейим деп, жашауну ачысындан къапдырып башласа, не кюн келликди? Итинирикбизми, умут этерикбизми, ол алайда тил къашыгъан, къарын къашыгъан заманым болса эди, сыртымы бир иги терлетир эм, бир ахшы жумушха жарар эм, бир уазгъа тынгылар эм деп? Айтырыкъбызмы? Айтырыкъбыз. Алай не заманда? Аны юсюнден айтады. Ол эки ахшылыкъда кёпле алданыпдыла, кёпле жукълапдыла, дейди.